Este es un motor de DD13 y los motores de DD13, pues como lo saben, son las versiones pequeñas de los de DD15, tienen la misma tecnología, solo en versión más pequeña. La situación que está teniendo este motor DD13 es que estaba haciendo el sonido siguiente. Es un sonido bastante fuerte, es un sonido bastante que asusta demasiado. Si ustedes dos son niños de este camión y este camión está haciendo este sonido, les va a asustar. Pues este video es para demostrarles las soluciones a los problemas, entonces vamos a darle paso a paso, les voy a dar la demostración en paso a paso cómo llegué a determinar el problema de este camión. El problema en sí es de que lo que son los árboles de levas se arruinaron, causando problemas del motor. Ese sonido que escuchaban bastante fuerte, se escuchaba más que todo como que si hubiera un problema interno en el motor, pero en realidad era en la parte externa que causaba el problema interno. Los árboles de leva se arruinaron, pero para lograr determinar qué es el problema, hay que seguir ciertos pasos para lograr determinar el problema, dado de que ustedes pueden escuchar el mismo sonido, pero las soluciones pueden ser diferentes. Así que lo que sea que vean en este video, ustedes tienen que comprobarlo en su motor. Si lo que se hace, lo que se ha hecho en este video no es exactamente lo que está pasando en su motor, su reparación va a ser diferente. O sea, el problema es otra clase de problema. Pero si todo es igual, es la solución al problema. Bueno, entonces lo primero que se hizo en este camión fue, dado de que estaba haciendo ruido, revisar la computadora por códigos de falla. En este caso 0 códigos de falla, acerca de tiempo, nada, todo está bien. Una vez sabiendo eso, también se le hizo lo que es un test de compresión. El test de compresión estaba en buena condición, sin ninguna falla, todo estaba marcando como un motor en buena condición. Se le hizo también un test de balance de motor y también estaba en perfecta condición, no tenía ninguna falla, todo estaba entre las especificaciones que se pueden decir para que el motor trabaje en óptima condición. Entonces, sabiendo de que no tenemos códigos de tiempo, no tenemos problemas con compresión, no tenemos nada de eso, definitivamente la computadora no nos puede ayudar a seguir buscando más. La falla electrónica está completamente descartada. Lo siguiente es la falla mecánica. Y es aquí donde es un poco difícil determinar el problema. En este caso, la falla mecánica consiste en que, como tenemos un problema, un sonido, lo primero que vamos a hacer es revisar el tiempo. No tenemos un sonido grave de sonido de motor, solo tenemos un sonido de como algo que está golpeando, pero no de golpeo de biela, no golpeo de pistón, es diferente sonido. Entonces, lo primero que hay que hacer es ponerlo a tiempo. Una vez se pone a tiempo, nos determinamos que el tiempo estaba bien, nuestro motor no estaba fuera de tiempo, el motor no tenía ninguna clase de anomalías en el tiempo. Y para eso, pues ustedes pueden ver mis videos en cómo es poner a tiempo un motor de DD13, DD15, DD16. Son exactamente iguales, pero las herramientas cambian. Herramientas para el tiempo, y la dificultad en cómo ponerlo a tiempo también es un poco difícil, dependiendo de la carrocería, dependiendo de los años. De cualquier manera, se hizo todo eso, pero el tiempo nos daba bien. Entonces, ¿cómo se llegó a determinar de que eran los árboles de levas el problema? Es simple. Vamos a tomar como ejemplo la parte que fue cambiada. En este caso, este es el housing de lo que es los árboles de levas, y está completo con los balancines y los árboles de leva. En este caso, el problema pues consistía en lo siguiente. Como dije, el tiempo está bien, el tiempo de lo que es los engranes junto con lo que es el cigüeñal estaba exactamente donde debería estar, sin ningún problema. Pero aún así teníamos problemas con el motor, lo cual se refiere de que el tiempo de aquí hasta aquí tiene que ser el mismo. Entonces el problema era de que las
levas, estas son las levas, incluyendo estas de aquí, lo mismo, las levas estaban fuera, desalineadas. Entonces, el tiempo que marcaba en lo que era el engrane no era el mismo tiempo que marcaba acá. O sea, dije, el tiempo que la computadora registraba era el correcto, pero esta leva estaba fuera de tiempo. ¿Qué significa eso? De que cuando la marca de tiempo estaba en 0 grados, la leva estaba a unos 5 o 10 grados. No estoy seguro, pero estaba fuera del tiempo. Entonces, eso hacía de que las válvulas se abrieran antes del tiempo que el motor lo recomendaba. Entonces hacía el ruido que se escuchaba un poco extraño. Pero la única manera de determinar este problema es desarmando la parte de arriba, poniendo a tiempo el motor y revisando físicamente las levas. Para poder determinar que las levas están fuera de tiempo, es básicamente solo ver que estén unas encontradas con la otra, y si no están de esa manera, no está bien. Tiene que estar una encontrada con la otra, no puede estar una arriba, no una abajo, una y así, no pueden estar en diferentes posiciones, tiene que estar una hacia la otra, o sea 90 grados cada una. Y si eso es el caso, pues definitivamente hay que cambiar el árbol de levas completamente. En este caso los dos árboles de levas están fuera de tiempo. En este caso la decisión fue que cambiar todo el housing, dado de que estaba un housing completo y en buena condición. No importa si ustedes usan unas partes usadas, si están en buena condición van a trabajar. Pero si ustedes quieren cambiar los árboles de levas por algo nuevo, se puede también, pueden comprar un árbol de levas completamente nuevo, componerlos. No más bien que desarmar los componentes para colocar los nuevos árboles de levas. Esto, lo que son los balancines, se pueden reutilizar, así que no hay problema en ese caso. Nomás después de haber hecho lo que es el cambio de árbol de levas, tienen que ajustar las válvulas. Asegúrense de eso. Si no las ajustan, es posiblemente que vayan a tener problemas de que también tienen baja compresión o sonidos o lo que sea. Ya una vez se sabe de que tenemos el problema, pues ahora podemos escuchar el motor cómo trabaja. Sí pueden escuchar la diferencia en el sonido del motor. Ya una vez ha sido reparado, lo pueden comparar como sonaba antes. Y todo esto se debe simplemente a lo que es árboles de levas. Y como lo repito, el tiempo puede parecer que está bueno, pero aunque el tiempo esté bueno, no significa que las levas estén en el tiempo adecuado. Dado de que estos motores DD15, DD13, DD16 usan levas que son huecas, árboles de levas que son huecos, entonces esos se tienden a girar. No es como los motores Serie 60 o los Cummins IS6, los ISX, que el árbol de levas es una sola pieza completamente. No se gira, pero sí se puede quebrar. En este caso se gira. Y eso causa problemas de esta manera. Claro, de que una vez se sabe el problema es fácil de repararlo. Bueno, como lo repito y como lo dije al principio del video, demostración y el problema que estoy demostrando no significa que si ustedes tienen algo parecido a esto, va a ser la solución a su problema. Ustedes deben de hacer una investigación física porque esos problemas pueden variar. Sonidos pueden ser iguales, pero pueden variar. Entonces, en este caso les estoy dando la guía en qué tienen que hacer, pero también ustedes tienen que poner de su parte para poder determinar el problema. Si no lo hacen de la manera correcta, esto puede ser a causa de una reparación innecesaria y un gasto innecesario. Pero con esto le he terminado la demostración en cómo es que fue hecha la reparación de este motor de D13. Y este problema es un poco común. Los sonidos cambian de este problema. Pueden ser un sonido fuerte o un sonido suave, o sea, códigos en la computadora o simplemente que el motor no prenda.
muchas diferencias en variaciones con el mismo problema, pero es deber de ustedes determinar el problema en base a las inspecciones que ustedes están haciendo para poder determinar a dónde exactamente está el problema. Si acaso ustedes siguen los pasos en este video y nada de esto concuerda con el problema que ustedes tienen, simplemente tienen que buscar otra solución a su problema y posiblemente la tengan en mis videos. Pueden ver mis videos y van a ver diferentes videos que tengo acerca de problemas de motores DD13, DD15, DD16. Tal vez ahí pueden encontrar la guía en cómo reparar otro problema si es que este problema no era la solución al problema de su motor que tenían. Pero bien, espero que les haya gustado el video. Si hay alguna información extra que ustedes desean comentar, usen la sección de comentarios. Quieren mandar ayuda o donaciones a mi canal, vean la sección de descripción del video, tengo detalles cómo hacerlo. En Instagram me pueden encontrar como Francisco Moda YouTube. Y muchas gracias por ver este video.